إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد العياذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou ekout dan Ramadan plizier fwa sa ayat Koran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah subhanahu wa ta'ala, enn ayat Koran ki fasil, kot Allah pe dir klerman ki dan lemwa de Ramadan, Koran finn desann, هدى للناس. Li enn gid pou insan. E toulezour, nou pe trouve lor social media komie dimoun dan lemond pe rant dan din atraver Koran, exsepte Mousalman selman. Mousalman non li. Mousalman, li pena letan pou lir Koran. Bien souvan, mo pe dir bien souvan. Par kont, kan nou get lemond, nou get Brezil, nou get Venezuela, nou get Laswed, nou get Langleter, Lafrans, toulezour, bizin gagn enn mesaz lor portab, pe dir, get sa dimoun la rant dan din. Ki fer li rant dan din? Li lir Koran, li gagn gidans. Savedir, شهر رمضان, sa lemwa de Ramadan ki Koran inn desann kom enn gid pou dimoun la, sa lemond non-mizilman la pe gagn gidans lor la, bann pli gran lennmi Allah ki vinn pou lager kont Allah ek so Rasoul, pe gagn gidans atraver Koran. Mousalman, li inn ariv enn halat ki ziska so bann preser pe dir, ou bizin pa lir Koran, parski يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. Parski Koran, li ekart boukou e li donn gidans boukou. Dan plas ki li montre dimoun la kouma lir Koran, e li montre li ki kalite ayat ena dan Koran, e ki bann ayat ki bann dimoun bizin pa tamper with, savedir bizin pa zwe avek sa bann ayat Koran la, dan plas sa, li dir pa bizin lir zis Koran, se seki arive dan Ramadan. Dan Ramadan, nou kapav lager pou terminn Koran, me selman bien souvan, selwi ki pe lir Koran pou terminn li, ou selwi ki pe ekout Koran pou terminn li dan Tarawih, komie fwa li pe pas lor bann ayat Koran ki Allah pe anvoy malediksion lor li, e li pe kontan, li pe ekoute li, parski li abitie koz manti, par exanp, Allah pe dir, ألا لعنة الله على الكاذبين. La, la. Kouma sa, hein? Kouma enn dimoun li viv sa? Li pe lir ayat Koran, Allah pe dir, par exanp, الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Allah gid selwi ki, li egar selwi ki li oule, e li gid selwi ki retourn ver Allah. Savedir, kan mo pe ekout sa ayat Koran la, mwa, mo pa gagn traka ki mo tom parmi bann dimoun ki Allah pe egare. Me letan mo pena okenn nosion de sa lektir ki pe fer la, alor so lefe Ramadan, mem dan Haram Makki, dan Haram Madani, dan Marok, dan Latinizi, dan lemond arab ki pe lir Koran konple, o moman nou pa pe adopte realite ki ena dan sa ayat Koran la, me Ramadan la termine, li revinn parey. Parski Koran pa'nn desann pou vinn lir pou dan Tarawih sa, non? Dayer, ayat Koran ki dir, الذين يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Dan Sourah Baqarah. Selwi ki lir li kouma bizin lir, kouma bizin lir la, ki zot panse? Pa tajwid sa. Kouma bizin lir li, vedir, kot ena so haram, aplik so haram. Kot ena so faraz, aplik so faraz. Kot ena lalwa Allah, aplik so lalwa Allah. Sa se tafsir de Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, sa Koran la. Halat ummat pa pou sanze, li pa pou sanze, pa atann ki halat ummat pou sanze, exsepte par mwayin ki Allah inn mete pou sanz ummat la. Me mousalman, li swazir tou bann lezot mwayin ki pena dan Koran, dan Sunna, pou li rod tir ummat dan dezoner ki linn tonbe, e li oubliye seki ena dan Koran ek dan Sunna. Be enn dimoun pe mont lor minbar, pe dir fer normalizasion relasion avek Izrael. Koran pe dir lekontrer. Hein? Enn lot pe vini pe dir Sisi dan Lezip, waliul amr. Ou kone ki iftira sa? Kapav enn dimoun pa tro konpran gravite de enn parol de fer enn taghut. Sisi se enn taghut. Ki fer enn taghut? Sannla ki deside enn taghut? Pa bann ki pa kontan li, non. Se Koran avek Sunna. Letan enn dimoun li anvi fer lamas mizilman bwar sa konesans koronpi, fasad, ki ena viris ladan, kot Sisi se waliul amr. Ou kone, enn fwa ki linn aplik seki, mo pa pou rant dan detay, kan nou fer Sisi vinn waliul amr, savedir tou ayat Koran ek hadis ki koz de waliul amr, aplik lor li. Konpran seki mo pe dir? Fek mo dir, mo mem mo Hizbullah. Mwa mo Hizbullah. Me la, tou bann ayat Koran ki pe dir, "Ala inna hizballahi humul muflihun", savedir mwa mo muflihun. Mwa mo gagnan. Ou konpran seki mo pe dir la? Letan mo pran tit la, mo port sa tit la lor mwa, me korek, si mo dir mwa mo ahlul haq, mwa mo gens de la vérité. Savedir tou ayat Koran ki pe koz laverite, mwa. Me mwa mo pre pou met enn nouvo jamaat, apel nou Ashabul Jannah. Nou mem bann gens de Jannah. E la tou ayat Koran Jannah, nou pran li pou mwa. E tou seki pa dan mo group, mo dir pa dan Jannah. Realite Koran, si pena dan nou lavi, Ramadan inn termine, se enn lokazion pou nou retourn ver Koran, e la, si nou pa'nn fer Koran gagn so realite dan nou lavi, e nou sitiasion li bien grav, lerla mem ki nou gagn traka, ki mem nou ankor pe viv. Dime kan nou ouver sa liv la, nou trouv pena hourouf ladan. Hadis dan Sunan ad-Darimi, hadis sahih. Li pou ariv enn lepok kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pou anlev Koran depi dan lapwatrinn de bann dimoun, depi dan liv. Bann sahaba dir, be nou konn par ker. Li dir, non, be depi dan leker osi pou tir li, pou anlev. Kifer? I'malu bihi. Fer aksion dapre Koran, met an pratik seki ena dan Koran. Sinon, nou kapav, nou pou fer sa hadis la vinn pli pros ar nou. Kan dimoun elwagne. Sa Koran la inn desann pou diriz dimoun, me bann dirizan pa pran li kom konstitision. Sa Koran la, masjid pa pe diriz dapre Koran avek Sunna. Masjid ki halat nou'nn arive? Masjid pe diriz dapre lalwa rezistrar. E bann mousalman pa pe konn fer, pe fer konfizion ant sosiete ki anrezistre avek rezistrar, apre sosiete la, li administre enn masjid. Masjid pa anrezistre avek rezistrar. Si bann dimoun pa kone, mo pe fer zot kone dan sa khoutba la. Se pa masjid ki anrezistre avek rezistrar. Se sosiete ki posed sa masjid la, ki own sa masjid la, own, mo le dir, administre sa masjid la, se li ki anrezistre dan rezistrar, e se pa le masjid. Me masjid pa kapav roul dapre rezistrar. Sa, ayat Koran kler lor la. Masjid bizin roul dapre Kitab ek Sunna. Alor, si lakominote mizilman, li pa pou donn Koran, pa kapav, nou ariv dan 2022 la, mo pa pe dir isi, mo pe dir ninport ki kote pe ekout mwa, ki ena mousalman pa konn lir Koran. Posib sa? Dan 2022? E ki zot dir, zot konbien poursantaz mousalman pa konn lir Koran? Kouma bizin dir? Li pa posib nou pe lir Koran, imam, seki pe lir Koran dan tarawi la, li pa pe konpran ditou seki li pe lir. Savedir konbien plas ladan, pe avoy malediksion, pe fer baddwa lor kominote, lor ummat, lor dimoun, nou pa kone, nou pe ekoute lavwa la zoli. Sa realite Koran. Sa realite Koran, non. Bann frer, bann ser, dan Koran, ena kat kalite ayat Koran. Nimero 1, seki zis Allah kone. Nimero 2, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li fer tafsir. Nimero 3, se seki bann oulama, zot explik lamas, se bann ayat ki ena bann zirisdiksion ladan, ena bann lalwa ladan, ena bann lezislasion. Sa se travay oulama pou explik nou. E katriem kategori, se pou nou. Se pou lamas zeneral. E sa bann ayat Koran mem ki pe fer dimoun gagn gidans, kan bann la pe lir sa dan antie lemond toulezour. E nou osi parey, nou bizin ena enn kontra avek Koran toulezour dan nou lakaz, kot nou pe lir Koran, e e nou pe gete ki Allah pe adres avek nou. Kan nou trouv ayat Koran pe koz lor lalwa, nou lir li, selman nou pa rant ladan, nou pa diskite. Kan nou trouv bann ayat Koran kler, bann ayat Koran ki lir li an tradiksion sinwa, lir li an tradiksion angle, lir li an tradiksion franse, lir li an tradiksion Bangladesh, lir li par enn tradiksion fer par Deobandi, lir li par enn tradiksion fer par Barelvi, lir li par enn tradiksion fer par Salafi, lir li par enn tradiksion fer par Tawhid, lir li par enn tradiksion fer par oulama Lafrans, Langleter, li pou dir mem zafer. Li pa pou kapav sanz li. Li kapav sanz so konpreansion kan li fer tafsir. Me selman so tradiksion, li pa pou kapav sanz. E sa bann ayat Koran la, se sa ki konsern lamas zeneral insan e mousalman, e se sa ayat Koran mem ki li, li bizin donn pli boukou linportans. Tou ayat Koran inportan, me sa se bann ayat Koran ki pe koz avek li direkteman. Mo donn zot enn sel lexanp. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, li finn port enn viktwar enorm. Sa napa enn viktwar. Sa ki pe al Jumma zordi dan lemond mizilman. Dan lemond mizilman, 2 bilion mousalman pe fer Jumma zordi. Sa napa parmi zot ki vinn fer Jumma, answit li dir, mo pa ole viktwar, mwa. Mo ole, ومن يعص الله ورسوله فقد خسر خسرانا مبينا, oubien bann ayat, فقد ضل ضلالا بعيدا. Oubien bann lezot ayat Koran ki pe koz selwi ki dezobeir Allah ek so Rasoul, li dan perdision. Sa ena sa mousalman. Zot panse ena mousalman ki zordi pou al Jumma, li pa ole viktwar? Li pa ole sikse dan dounia e dan axirat? Pa existe. Sinpleman ki bizin fer, nou bizin adopte bann semin e bann aksion e bann krwayans ki amenn nou ver sa sikse la. Se sa ki nou bizin adopte. E ayat Koran la, li kler, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, li finn port enn viktwar enorm. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Selwi ki dezobeir Allah ek so Rasoul, li egare, enn egarman tre kler. Eski nou kapav sorti Jumma, nou al lakaz ek sa mesaz ki, selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, o mo madam, o mo zanfan, o mo tati, o mo tata, o mo dada, o mo dadi, o mo papa, o mo frer, o mo vwazin, o mo travayer, o mo propriyeter, o mo owner. Enn mesaz tre fasil mo ekoute dan Jumma zordi. Selwi ki obeir Allah ek so Rasoul, enn viktwar enorm. E selwi ki dezobeir Allah ek so Rasoul, li egare, enn egarman kler, difisil. Me sa se ayat Koran sa. E nou tann li souvan sa ayat Koran la. Sinpleman nou konpran li e answit nou met an pratik e nou pas sa mesaz la. Sa inportan. Enn dimoun pa kapav, nou ariv dan 2022 la. Sitiasion grav. Challenge lor nou iman, li boukou. Zot kone ki vedir challenge lor iman? Savedir ou pe asize an plas, an plas, ou dan ou lakaz, trankil, ou nek perdi iman. Pe asize trankil dan lakaz, personn, ou pa zwenn personn, ou pa koz ar personn, ou nek ena ou portab dan lame, ou nek perdi iman. Fer kone enn dimoun, li fer enn boufon ek ayat Koran, li get enn portab, li fer enn boufon avek ayat Koran, ki arive? قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Allah pe dir dan Koran, fer boufon avek ayat Koran, avek sunna, perdi iman. Me pa zis sa fer perdi iman. Fer koumadir enn kanet vinn devan ou, savedir tifi la pe lager dan lakour parski so frer inn donn li, par exanp, dapre so par islamik, inn donn li, par exanp, enn tier oubien ninport ki ratio ki li bizin gagne. Alor frer la, li vinn pran de fwa, parski Koran dir sa, tifi la met kes la dan lakour, sa vinn dan lagazet, tou dimoun dir, get sa frer la, kouma pe fer zouloum lor so ser. Ki arive? Ki arive? Asize, asize dan lakaz, ou pe lir mesaz, me pe perdi iman, pa pe kone. Sitiasion li koumsa. Aster pou konpran gravite sitiasion, fodre enn dokter, kan enn malad vinn devan li, fodre li ena enn bon konesans pou li kapav evalie sitiasion de sa malad ki devan li la, li bizin kapav evalie li. Sinon, li kapav dir li Panadol, li donn li de Panadol, li ale. Mwa, enn sinp exanp, mo prop frer, li pe gagn douler, li rant lopital, bann la donn li de Panadol, dir li al lakaz, bann la pran li, dir non, pa pou al lakaz, amenn li dan Wellkin, li rant direk dan latab operasion, li met pa de reso, pa trwa reso. Ki arive? Sitiasion nou kominote lokal ek internasional, si bann spesialis analiz li dapre Koran avek Sunna, nou pou konpran nou pozision reel. Nou pozision reel, se dan plas ki wahi desann, dan plas ki wahi desann dan Larabi, dan liniversite pe met enn fakilte ki apel sinema. Nou ariv sa halat la. Nou'nn ariv sa halat la dan plas ki Koran avek Sunna inn desann. Sa se realite nou pei, realite nou ummat, realite nou ummat. Otour Izrael, otour Izrael, ena tou pei mizilman, e li pe fer seki li anvi, kouma li anvi, ler li anvi, zour li anvi, li pe fer seki li anvi. Otour li pena Lamerik, otour Izrael. Otour Izrael pena soz, pena Lafrans. Otour Izrael pena Laswed. Otour Izrael ena Lazordani, ena Lezip, ena bann pei mizilman. Sa se realite nou kominote azordi. Aster ou gagn bann anplwaye vini, vinn fer ummat krwar ki bizin aksepte sa bann pei arab la, zot bann gouvernman. Me ki kalite halat sa? Sa bann mousalman ki pe asize pe ekout sa la. Me ki zafer ki nou konpran? Pe fer enn dimoun ki Koran apel li tagout, mo fer li vinn enn lotorite islamik ki mo dwa mo lobeisans a li. Sa se enn katastrof dan lakominote mizilman. Bann frer, mwa mo pe dir zot enn realite, mo kapav vinn la, mo rakont zot, kan zot al dormi, dir bismika Allahumma amutu wa ahya. Bizin montre sa. Sa nou apel sa enn khutba takmiliya. Mwa mo pe fer enn khutba tasiliya. Fondasion de nou panse ek nou krwayans. Parski kan nou krwayans ek nou panse, li vinn for, sa pie ki pou sorti la, so fri, pou enn fri de iman. Mo pa pe dir pa bizin fer lezot, mo pe dir fer khutba, lot la explik lafnet, explik lor vantilater, explik lor lapintir, so kouler. Pena okenn problem. Selman dan sitiasion kot iman pe perdi, bizin montre dimoun kouma li pa perdi so iman. E bizin montre dimoun kouma li bizin fer pou ranforsi so iman. E bizin montre dimoun ki li bizin fer pou li fer sa iman la vinn beton. Pou kouma dir, kan bann earthquake vini, bann tranbleman de ter vini, dimoun la kapav fer fas. Ou pe dimann mwa, bann ti zanfan dan 50 an, kouma zot pou viv, hein? Kan selwi ki pe al met kes dan lapolis, dan lakour, pou legaliz sodomi ki antikonstitisionel, se enn mizilman, ant gime. E selwi ki rekonet kom le prinsipal responsab pou promouvwar LGBT, enn lot, ant gime, mousalman. Sa se halat nou kominote. Azordi, lakominote, li pe trouv atrosite dan lapolis, definitivman, nou, antan ki mousalman, nou rezet atrosite dan ninport ki sort, ki form. Atrosite fizik, tortir sikolozik, tortir reliziez, tortir liberte, tou zafer nou kont. Me mo pa parti kont bann residivis ki inn touy mousalman, akoz inn ena tortir polisie, lor li, mwa, dan so kote, se enn problem. Antan mousalman, swaye intelizan. Enn mousalman, li bizin intelizan. Savedir, si mousalman, li, li pa konn so Koran, li pa konn so Sunna, li pa konn realite, li pena informasion, tou seki vini, li nek share. Enn imam, li mor lor minbar. Imam la, so diabet inn monte, inn tonbe, bann la, li mor, li shahid lor minbar. E tou mousalman nek share. Me enn segonn, arete enn segonn, verifie, ou pa konn fer fact check. Dan Haram Makka, dan lepok Ramadan, ti pe ouver laport Makka pou soz, pou netwaye, si pa enn prins inn vini, si enn minis inn vini, ala bann enn azout enn koze lor la, ki'nn arive, dimoun pe fer tawaf, pe tann lektir Koran dan Haram san ki ena namaz. E tou mousalman nek share mem, sa se halat kominote mizilman. E halat ki fer sagrin. Enn halat ki fer sagrin, kot Allah inn donn lord dan Koran, li dir koumsa, se kouma li fer tabayyanu, verifie zot informasion. Pena okenn verifikasion. Pena okenn verifikasion dan informasion monden, e pena okenn verifikasion dan informasion reliziez. Pena. E si dimoun so koneksion avek Koran ti for, mo retourn dan mo Koran, li ti for, kan sa orater la pe bypass Koran, li pe demanti Koran, li pe distort Koran, mo ti pou kone seki li pe dir, pa posib. Alor, enn orater vini dir koumsa, kan parol profet kont parol Allah, rezet parol profet. Ki dir? Parol profet pou vinn kont parol Allah? Hein? Enn dimoun ki lir Koran, li ti pou kone sa koze la, se enn koufr. Se enn parol tre grav ki enn dimoun dir ki si parol Allah, parol profet pe kontredir parol Allah, rezet parol profet. Hein? فلا وربك لا يؤمنون. Mo donn zot enn prev. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Kan Rasoul sallam dir enn kiksoz, li donn enn zizman, nou bizin soumet enn soumision total devan so parol. Parski so parol pou kontredir parol Allah. Pourtan, sa kalite informasion la pe share. E mousalman pe ekoute. E mousalman pe like tou. Sa se halat nou kominote. Alor, Realite sa kominote la, si nou anvi analize, nou analize atraver Koran e avek Sunna. Nou pa analize atraver lezevennman ki pe pase sir later, nou bizin pran Koran kom nou linet, kom nou spectacles, pou nou analize, nou get sitiasion sa kominote la, e osi lontan ki kominote pou res avek Koran, sa kominote la pa pou sorti dan sa sitiasion ki ete la, parski Allah inn anvway Al-Koran pou elev kominote, kouma Rasoul sallam, "إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين." Atraver Al-Koran, Allah elev enn kominote, e atraver Al-Koran, Allah li bes enn kominote. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Bann frer, bann ser. Parmi sa katriem kategori ayat Koran ki ena dan Koran kot Allah adres avek lamas zeneral, insan, e bann mousalman, ladan ena enn realite ki apel tes. Savedir dan Koran, li dir nou pou gagn tes. Allah dir, "ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين." Allah pe dir, Alif Lam Mim, zis Allah ki kone, "أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون." Eski bann dimoun pe panse ki kan zot dir zot ena iman, Allah pa pou teste zot? Pa pou gagn tes? Pou gagn, pa pou gagn tes? Gagn. Oblize gagn tes lor iman. Zot kone kifer, ki so hikmat raisiya, awaliya, premie sazes, e pli gran sazes ki Allah donn tes, pou ki mwa mo kone konbien pwin mo gagne. Ki zot ti kontan? Zot ti kontan, zot kone konbien pwin zot gagne. Dan axirat, konbien pwin mo pou gagne? Gagn konn rezilta la, aster la, ouswa konn rezilta la kan malakul mot vini dir mwa fini mor? Kan ou ti anvi kone? Kan mo enn zenes la, 18 an, 19 an, so laz, 19 an, an plenn fler de lavi, Allah desid pou pran li. Aster kan pe pran li la, li pou deside. Lerla li pou al dir, "Be mo pa ti fer fajar zordi. Mo ti get enn sex video yer swar. Mo'nn kokin kas mo kamarad dan lekol. Mo dan travay, mo'nn falsifie enn papie." Aster li pou dir, "Be retourn mwa, kan fer sa." Par kont, Allah subhanahu wa ta'ala, li napa oule ki sa arive. Li pa oule ki sa arive. Li, li oule ki bann mousalman e bann dimoun ki ena iman, mem seki pena iman, kan li lir Koran, li gagn enn premie lopinion ki mo rezilta dan axirat. Akoz sa gagn tes. Parski si pa gagn tes, si mo fer automatic promotion, me pa pou konn so halat. Letan zanfan la fer automatic promotion, Form 1, Form 2, Form 3, Form 4, li rant dan Form 5. Bann la fer automatic promotion, li rant dan Form 6, Form 7, savedir Lower 6, et cetera, et cetera, rezilta vini 3 F. Ki fer la? Kifer inn arive li gagn 3 F? E kifer li pa ti kone ki li pou gagn 3 F? Parski li pa'nn pas par tes. Kan li pas dan tes, li pou kone mo ena 2 F avek enn A. Dan namaz mo pe pase, dan zakat mo pe fel. Li pou kone ki dan mo biznes ena haram. Li pou kone ki mo pe fer zouloum lor mo madam. Li kone mo pe fer zouloum lor mo misie. Li kone madam la pe fer la, pe lager ek so misie, li pe anvi vinn, li pe anvi vinn misie, li pe fer misie la vinn madam. Sa ki apel nushuz dan Koran. Right? Savedir Allah li met enn lasazes pou ki, kifer li donn nou tes dan dunya. Ena boukou lasazes. Bon, gagn tan pas dan tou. Nou zis seki premie la, e premie la, li dan Soura Ankabut, verse 1, 2, 3. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, li poz kestion. أحسب الناس. Eski bann dimoun panse, أن يتركوا, ki Allah pou kit zot koumsa mem, أن يقولوا آمنا, kan zot fini dir zot amenn iman, وهم لا يفتنون, zot pa pou gagn tes. ولقد فتنا الذين من قبلهم. Nou finn teste bann ki avan zot. فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ekout sa, Koran la. Kan teste zot, ayat la, so tradiksion literal ve dir, lerla Allah pou kone kisannla ki veridik, kisannla ki manter. Me Allah, kan pou teste, ki pou kone kisannla ki veridik, kisannla manter? Pou sa, Allah, li, kan li donn sa tes la, pou li fer dimoun la kone, eski to enn serye dan to iman, oubien to pe zwe lor laper Allah. Parski Allah deza kone, parski bann kre nou fini mete laba, ahlul jannah, ahlun nar. Kan Allah ti kre zanfan Adam alayhis salam, li fini pran avek so lame drwat, Khalaqtu haoulai lil jannah, li met dan kote drwat, sa se bann ahlul jannah. Khalaqtu haoulai lin nar, sa mo'nn kre zot, zot pou al dan lanfer. Savedir Allah subhanahu. Dayer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah montre li bann nom de bann dimoun ki pou rant dan jannat e bann nom de bann dimoun ki pou rant dan jahannam, sallallahu alayhi wa sallam. Savedir kan Allah pe dir dan ayat Koran la, "Falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu", pou ki kan Allah donn tes, lerla pou kone dan to tes konbien pwin to'nn gagne. Me pa Allah ki bizin kone konbien pwin to'nn gagne. Pou twa to kone, parski pou to pa dir kan to mor, "Rabbi irji'un", retourn mwa, "la'alli a'malu salihan fima tarak", retourn mwa aster Allah, mo pou al fer bon aster. Non, to pena pou dir sa. Kifer to pena pou dir sa? Parski ti ena tes. Kan ti ena tes, to kone swa to'nn pase, to'nn fer. Enn, de, trwa minit ankor. Mo donn zot realite tes la, kouma ete dan nou lavi. Allah dir dan Soura Maida, "Ya ayyuhalladhina amanu, layabluwannakumullahu bishay'in minas saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lamallahu man yakhafuhu bil ghaib." Nou, kone kouma nou viv, nou? Ba la telefonn mwa, ba sa, ou kone mo pe al marye. Me mo pena lakaz, mo gagn drwa pran loan avek labank pou al mont lakaz? Di non. Di, me mo pena lakaz. Mo di, me kan to pena, ki to bizin pa pran? Si to ti ena kas, to pa ti pou bizin pran. Ou konpran ki mo pe dir zot la? Enn dimoun pe poz enn kestion, mo pena kas, mo pe bizin pran kas labank. Me kan to pena, to pou rod pran, la, mi dir to pa pran. Parski kan to ti ena, to pa pou bizin pran. Sa se realite Koran. Sa ayat Koran, Soura Maida, pe dir sa, "Layabluwannakumullahu bishay'in minas sayd." Allah pou teste zot kan zot dan leta d'ihram. Ekout ayat Koran la bien, bann zenn. Allah pou teste zot kan zot dan leta d'ihram, zot pa gagn drwa lasas. Fer kouma dir mo rant dan leta d'ihram dan Moris, kot mo pou lasas? Kot mo pou lasas? Kote? Mo sorti Plaine Magnien, mo rant dan airport, kot mo pou lasas? Mo sorti dan airport, mo pou tourn dan Jeddah, mo sorti Jeddah, mo pe al Maka, kot mo pou lasas? Lerla kan mo fini, mo dir mo pas dan tes lasas. Me si ou fer sa, ou pe anbet oumem, parski ou pa gagn tes lasas. Kan apel li tes? Kan zanimo la inn paret ant nou me. E ayat Koran la dir, "Tanaluhu aydikum wa rimahukum." Kan inn dir bann sahaba, zot rant dan leta d'ihram, zot pa gagn drwa fer lasas, kan tes la vini, sa bann zanimo la vinn a porte de lame. "Tanaluhu aydikum wa rimahukum" vedir a la porte de lame e zot fles. Lerla apel li tes, lerla to bizin pa lapes. E to bizin pa lasas. Me si pena tes, enn dimoun trouv so kamarad inn fail dan tes zina. Li trouv enn dimoun inn fer zina. Get sa bay la, tou sa koz la, pa pe konpran. Wi, li fail, to pa'nn pase. Kan li fail, to pa'nn pase, fer atansion kan ou pe ziz dimoun. Li, li pe fail so tes zina, parski li gagn tes zina. Ve pa dir ki enn dimoun li pas lexame zina kan so kamarad fail, non. Twa, to kapav pe fail dan birrul walidain, to kapav pe fail dan okip to madam, to kapav pe fail dan to madam pe revolte ar twa, madam la pe fail akoz sa. Sakenn ena so tes. Si nou pa kone ki apel tes, be ve pa dir kan nou kamarad fail, se nou, nou pe pase. Alor, mo le dir, bann frer, pou ena tes. E dan sa moman ki pe bizin al fer haram la, lerla apel li tes. Si pena le needs, pena larezon pou al fer haram, be pa apel sa tes. Be konpran sa, bann frer, bann ser? Fode nou konpran ki apel tes. E kan madam la, li revolte ek so misie. Akoz, par exanp, pa amenn li kot so mama. Me kan to'nn revolte, ma, me sa to fer to tes. Me kan tou korek, enn dimoun telefone, dir, mo divors mo madam trwa fwa. Hein? Mo ti dan full koler, ser. Me mo pa konn personn ki divors so madam kan li pe riye, li amenn li dan restoran, li pe manze lor latab, li dir, to kone mo pe divors twa. Lerla madam la dir, korek, pa existe sa. Me sa vedir nou pa pe konpran realite nou lavi. Alor, tes, se o moman ki ou bizin fer haram, lerla ou pa fer haram, lerla apre sa ou gagn tes e ou pase. Me kan pena tes la mem, pa dir nou pase. Alor, atraver tes, enn mu'min, li evalie so iman, li evalie so aksion, e li amenn bann plan daksion pou li improve so bann mankman, e li demann dwa avek Allah, bann tes ki li pe pase, ki Allah tini li ferm ziska li zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ووفقنا للعمل بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر الشرك والمشركين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاواتنا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.